nesingajwayele ukubabingelela, please give them holy hugs egameni likaJesu. Amen. Sengathi awekho amandla kule nto esiyiyo, kube sengathi akukho ukuphila okungcwele kule nto esiyiyo, kube sengathi akukho ukuphila kuJesu. Kanti besishiye enye room, yabona impilo yasezweni, nikelizwe ezweni kuthiwa zinikele ukuba sinikele ngokugcwele. Niyayazi ndoda, nazi sengathi aniyazi impilo ilanguage yasezweni, kodwa la izulu la kaMsindisi, la kaMsindisi uzinikela ngokugcwele. La kaMsindisi we give ourselves fully. Why, bazalwane? Because uSathane, the only thing azoyisebenzisa after you have been born again is to doubt the very same salvation, is to doubt the very same Jesus omthandazayo, is to doubt the very same things elithe iBhayibheli uma usukholwa unokuphila okungunaphakade. It will make your life to be a life of doubt in every area. It will be a life. Before you try anything, you start by doubting. Nikhona bazalwane? So ke masuka nje bazalwane, masuka, masenze njani? Masuka on the get go, you give yourself fully. Oh, hallelujah. We have the assurance bazalwane. Uzongibamba yasekugcineni, khululeka. We have an assurance bazalwane. We have an assurance in this life. We have an assurance. Hello guys, Molweni, welcome to Chapters and Chats. This is our first video for today, so siyanamkela ngokuba nathi namhlanje. Gama lam ndinguNwabisa, I'll be hosting you today. NdinguNwabisa Ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uThixo, and then I'll let usister next to me to introduce herself. Igama lam ndinguliyabona, but you can call me Faith. Ndisindisiwe nam, uYesu ndiyamthanda, wazixolela izono zam. Thank you. Thank you, Leah. Let us pray ke before we start this session. Yes. Siyabulela Father, in Nkosi. the mighty name of Jesus Egameni Christ, likaYesu we thank you, Kristu Lord God Almighty, for this time. Thank you that you have given us an opportunity to share your word, to share the revelation, to share what we have learned. We pray, Lord God Almighty, that whatever that we're going to share, that it may make sense to the other people. We pray, Lord God Almighty, doing this so that your name may be glorified. We thank you, we give you all honor and praise in Jesus' name. Amen. Okay, so today is Sunday and we're doing Sunday reflections. Besikhonzile namhlanje, besikhonze e-Thy Will Ministry, ePort Shepstone branch. Ekushumayela umfundisi Ntobela. Umfundisi Ntobela ngowaseMashini branch. Machisini. Machisini. Machisini, yeah. Machisini branch. And then ebeshumayela ke uLiya uzasifundela. So what we'll do, we'll just reflect on the word that umfundisi Ntobela was preaching. So isihloko sethu sithi izono zingumqobo, ne? So verse 2. Nto nje ubugwenxa benu bungumqobo, buthe zinzi phakathi kwenu noThixo. Ewe, zizono zenu ezimsithayo uThixo kuni. Yiyo nale nto ngathi akaniva. Izandla zenu zidyojwe ligazi, neminwe yenu inkone kukona. Ngemilomo yenu niyaxoka, kananjalo nithulula inkohlakalo. Yeah. Okay, ngicela ukufunda i-English verse 59, eh? Yes. Chapter 59 verse Yeah, sorry, chapter 59 verse 2. Uthi, "It is because of your sins that he doesn't hear you. It is your sins that separate you from God when you try to worship him. You are guilty of lying, violence and murder." So befunda from verse 2 to 3. Hey? So nje baye beshumayela ke, mna into endiyithathileyo kukubana zikhona izinto ezenza ubana thina mhlawumbe umthandazo wethu okanye ukumnqula thina uThixo kungafikeleli phaa kuye njengoba simthandaza. Uthi unendawo ebeyithethe sithi bana wena into yenzayo okanye wena ukuba noYesu wakho ufakazelwa nguwe. Ikhona nethemba ebemane ithetha esithi ubana sukulibala, hlala uzikhumbuza uba wena you are a child of God. And njengoba umane uzikhumbuza uba wena you are a child of God, ungalibali ubana there will be challenges because kukhona u-invite uSathana. The more usithi there will be, wena you are a child of God, uSathana the more ekunika laa attention. But at the same time uThixo ukunikeza amandla to be equipped ukwazi ukulwa because wena you are a child of God. Uthi nje hlala uzikhumbuza loo nto, ihlala ikhona in mind that there will be expectations from you njengoba ungumntana kaThixo. Abantu bakujongile, khona u-invite amehlo abantu, especially abantu bezwe, because kaloku thina singabantwana bakaThixo apha emhlabeni. So izinto ezenza apha emhlabeni kufuneka zifakaze izwi leNkosi, uyabo? Uthi ubana everything, everywhere there will always be a reminder of yourself noba wenza ntoni na. Njengoba usithi uya yi-child of God, abantu bazawuthi, "Hayibo, u-child of God lo uxokayo, u-child of God lo wenza le nale nale." So nje uba abantu bekunikeza laa nto, mane bekukhumbuza ubana wenza izinto zezwe kodwa uyi-child of God, it means uThixo naye ukunika amandla. Umane usithi, umane ekusebenzela njengoba uSathana ekusebenzela kweli cala, noThixo umane naye ingathi uyakusebenzela ubana uyayi-child of God kaloku wena, you're supposed to do this. Uyayi-child of God kaloku wena, xa ugula you're supposed to pray. Uyayi-child of God kaloku wena, awuxoki. Uyayi-child of God kaloku wena, suzidibanisa nezinto ezithe nezithe. So funeka uhlale uba mindful ukuthi izawuba khona ii-challenges, uphile emhlabeni, but uThixo will always equip you, especially uba uyalifunda izwi lakhe. So mna eyona nto endikhuthazileyo okanye endiyivileyo futhi yayichana kakhulu impilo yam yilaa ndawo ebesithi thina singabantu abasindisiweyo siye sishiye i-room ethile entliziyweni zethu le athi uSathana angene kuyo, yabo. Waphinda wathi as abantu abasindisiweyo funeke sizinikele ngokupheleleyo kuYesu, yabo. Because if awuzinikela ngokupheleleyo kuYesu, kulapho ufumana kwezinto ke kuzibalwa apha kwi-Isaya, ukuxoka, ubusela nako konke, yabo. So eyona nto endiyifundileyo is that kumele ndizinikele, sizinikele kuYesu like fully. Yabo, fully, because uSathana uyabona uba okay, lo mzalwane akazinikelanga full, so mandingene kulo mzalwane, yabo. Afumane ikroba. Enye into endiyivile uthe uku-doubta guys, xa uvumele uSathane uba makangene entliziyweni yakho, ukwenza uba u-doubte yonke into athi uThixo yenze, u-doubte nale nto uba ungumntana kaThixo, uyabo, u-doubte nale nto uba ungumntana kaThixo. So yeah, yiloo nto endifundileyo, into yobana uzinikela ngokupheleleyo kuYesu, unga-doubti into yobana ungumntwana kaThixo. What else? Enye into endikhumbulayo futhi yinto yobana kule nto ithethayo uthi leave no room, uthi ubana be unshakable. Noba kufika ntoni, yazi ubana wena ngakaThixo, uThixo ngowakho. Nayiphi na into eyenzayo, hlala uyazi ukuthi uThixo kunye nawe. Wafunda izwi endirhalela uba silifunde eliku-First John, First John. chapter 5 verse 13. Ndiyakhumbula ndisithi ukukholwa means you must up your game. Cela siyifunde. Chapter ba? Nayo in chapter 5 verse 13. Verse 13, ya. Ithi apha, "Ndibhala nje ndifuna niqonde nina nikholwayo kwigama loNyana kaThixo." Ukuba ninobomi obungenasiphelo. Yes. So ipoint ibiphaa kulaa ndawo ithi ninobomi Ninobomi obungenasiphelo. Ebesithi bana always be conscious of your eternity, wena uphilele iphakade noba kwenzeka ntoni. Because sometimes uba nalaa nto uba wenza into embi, uSathana akukhumbuze ngomso ubana hayi kaloku ayinguwanga lo ubuwenzela nto izolo. So thina funeka sihlale siyazi ukuthi siphila kwigrace. Wenza into, awenzi into because usithi hayi noba ndiyenzile le uThixo uzandixolela, but wenza into uyazi xa wonileyo ukubana uyaguquka, you repent, you ask for forgiveness, uqhubeke nokuphilela uYesu. So ufuneka uyazi uba uhlalele iphakade wena, uhlalele i-eternity. So laa nto iya-eda nakwintweni yobana noba udibana nee-challenges nobunzima obunganyamezelekiyo, but because uyayazi uba khona ubomi obungenasiphele ndiya kubo, so uba nethemba loba noba ndingahlupheka apha, noba ndingava kabuhlungu, but apho ndiyakhona kukhona umvuzo, khona ukuphila ongunaphakade. So ngenye into le endisikeleleyo laa nto yokubana sinobomi obungenasiphelo. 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 What else? Sinesiqinisekiso sento esiyiphilayo. And sinesiqinisekiso sokubana there will always be challenges, because kaloku siphila kwinto yonke, yonke into e-experience ngabantu abangasindiswanga nathi siyayi-experience, but siyi-experience siyazi ukuthi akukho ngamandla ethu thina, sinoThixo esimelayo, sinoYesu thina wasifelayo. So sihlala siyazi ukuthi sikhuselekile, sihlala siyazi ukuthi yonke into esiyenzayo siyanikezwa amandla. God has equipped us kuyo yonke into esiyenzayo, thina uyasinikeza amandla. And ebesithi yena sisiNwayi, as abantu abasindisiweyo, njengoba sasiqala ukusindiswa, azange sixele into yobana guys, akuthiwa njengoba nisindisiwe anizuhlelwa zizinto ezikanje nakanje nakanje. Yho, so ndifuna ukutsho nakwaba bantu bamameleyo ngoku, yabo, njengoba usindisiwe zikhona izinto ezizokwehlela ezinkulu ezinzima ezizokwenza uba umdawuthe uThixo, but wena hlala ukuye uThixo, yabo, ungalahli ithemba just because of izinto ezikwehlelayo. So ebethetha loo nto yobana xa usindisiwe ayiloo nto kuzoba kuhle kokoko, zikhona izinto ezimbi ezizokwehlela. Ezizokwehlela. But wena funeka umkholo uThixo, uhlale kuye, uhlale umanyene naye uKristu. Yeah. What else? I think if there is anything else, we will share it on the comment section. We thank you so much for joining us today, and please look forward to the next video. You can comment on the comment section below if you have any questions or if you have anything to share on what we have reflected on. Njengoba besiyile enkonzweni namhlanje. Thank you so much for joining us. Thank you. Bye. Hence bazalwane, kufuneka kungabikho into ozoyenza nawe ezocontributa ekukumangaleleni. Hey bazalwane, let me finish. Yazi nje ngingabuza umbuzo simple mawuhlobo. Ngithi ngicela ukubuza ukuthi bangakhi abantu la endlini abathi nje mina mangingafa manje ezulwini, nalo osindisiwe uzoqala idoubt eqala. Nginamanga bazalwane? Nalo osindisiwe othandaza ngezilimi, odla isidlo senkosi umthendelelo, into yokuqala idoubt ezofika, ngabe ngisindisiwe ngempela? The reason why you that kunalelo voice is because of a certain iniquity ekumangalelayo kuqala before wena uthi ngempela ngisindisiwe. That's what the devil does, bazalwane. That's why even sisendlini kaNkulunkulu sizoba namakholwa who does not want to do anything, ngoba they want to be found kuyona yonke indawo, so that uma ngabe uthi uyakholwa kathi ungibizwe ngithini. Uthi ayibo, wenzani mzalwane? Mzalwane, ngibizwe ngithini? Ngibizwe ngithini? But uyazazi ukuthi uyikholwa, usindisiwe, kodwa ngoba there is a room, bazalwane, there is a room. Ngifuna ukuthi namhlanje siyivale leya room, sivale leya room, leya room lekhuluma ngayo Isaya, sivale leya room ethi but your iniquity have separated you from your God. Your iniquities have separated you from your God. Mawuvuka ekuseni, you know ukuthi I'm a child of God. Noma uzithola usemdibini nabobani kuphi, uNkulunkulu, bazalwane, is a one person ongafuni ukuthi uphile impilo ebhorayo, kodwa futhi uyafuna ukuthi ube conscious ukuthi who you are. Sinabantu abasha, abazalwane, who have been saved, abasindisiwe. Ufuna sibatshele ukuthi no matter they find themselves ukuthi bakuphi, but they must know ukuthi bangabobani. Owenza ukuthi kube possible for you to live this life, his name is the person Holy Spirit. UNkulunkulu ukunikeza yonke into ezokwenza ukuthi le ndlela ihambeke. You get me, bazalwane? But the biggest mistake ongayenza is to leave a room. Zoyiphinda lento, is to leave a room, is to leave a certain door open la uSathane angakwazi ukubamba khona. And tell you, nizwile makuphuma uIsrael eGibhithe, maphuma uthi uFaro, "Hambani, kodwa ningayi kuphi." Hayi, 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 that's a strategy sikaSathane, uthi, "Hayi, hambani, kodwa ngifuna nje nibe semehlweni nami." Abakhona abazalwane ekhaya, Nkosi yami? Uthi, "Hambani, hambani, kodwa nje manihamba ngicela ukuthi nginibone, ya, nginibone, nibe semehlweni nami." Ngoba isho ukuthini le? Isho ukuthi noma uthi ukhululekile, kodwa you are mine. Ah, hayi, abazalwane. So ke kufuneka abazalwane, that's why uNkulunkulu uma esekhuluma ngoMose uthi bayitshele ukuthi lempi abayibonayo, lempi abayibonayo, hayi ukuthi basazo, uthi ngeke basaphinde, izinto ziyaphila, ngoba kunalo ophilayo kuwe ngaphakathi owenza ukuthi nawe kube umnikezeko wokuphila. Certainty, the absolute of what Christ is and what Christ does. He gave you an eternal life. He gave you an eternal life. And we have assurance, bazalwane. We have an assurance. Asange senze lutho, bazalwane, ukuthi lokuphila sikuthola. Savele sakhona and he gave us eternal life. Akusikona ngemisebenzi yethu. Ushabaya bakhatha. Savele sakholwa, samamukela. He came into our lives. He did it all for us. He took our weaknesses. He took our infirmity. Wasusa amahlazo. Wasisa izibi namabibi. Wasusa uvobe. He made us to be clean. He cleansed us through his blood. Ushabakada, igazi elingenasici, igazi elingenacala. Ushabakabaya. Nasi isiqiniseko sethu. Igazi lakhe. Isiqiniseko sethu sokuphila kulapha. Church of God. Uyikho konke kubo konke. He is the way. He is the truth. And he is the life.